Yeah, zungamothuka umntana sisithulu, umthuka zinto ziyi-two, dala soyi-two, wasalwa soyi-two, phathela isitulo ubufuna le two sam yam, ndikuxelela inews mani uzothusa ingathi undinew. I'm not that kind ethathela phantsi mnekasi, suke mpelazi uzokwenza unothanda mayisuke mntana sisithulu, umthuka zinto ziyi-two, dala soyi-two, wasalwa soyi-two, phathela isitulo ubufuna le two sam yam, ndikuxelela inews mani uzothusa ingathi undinew. I'm not that kind ethathela phantsi mnekasi, suke mpelazi uzokwenza unothanda mayisuke. Brika dingela ifisha ungazwakala istina, bandibiza ngekhila, bulala ifisha abaplanti imadiba, fane navala banxashi ndagqitha sikuphume India kafuni. Nguwe lo wakhona. Thina ngo-pro one. Ulindele bani njani? Ufuna ntoni apha? Njani ufuna ntoni? Uzandiyeka ndingene okanye uzandiyeka ndingene? Wena wadini? Wena wadini? Uyazidalela and akusibona. Yintoni mzantsi kumthi ndunye ungakabuye bezibhosi pha? Yeke le nto yakho. Hlukana nento yakho. Yintoni abantu zaba nguChuck Norris nje apha? Khabiza ubhosi man. Uyasiqhela wena. Awusiboni. Asai. Uyazidalela wadini. Sayombiza mos okusalayo. On the cages. Man, I refuse to be told that I am one of the goats. Man, I refuse to be told that I am one of the goats. Every corner kasi kala king, kwang. Saben bona kasi bati king, beti he walk. Every corner kasi kala king, kwang. Saben bona kasi bati king, beti he walk. Man, I refuse to be told that I am one of the goats. Yeah. Yeah boss. Bangijwayela ngabahlulana. Fatseko. Fatseko. Bangijwayela msimba. Ah man ndixolise boss. So xosana. Shaya ngegigi. Giga. Setsho ndifuna usipanela wena bro. Usho. Yeah ndisho bro. Nzame zokufona. So nje kanjalo. Anzanga uzokufonela. Okay sure. Tata, Nobe sisibhetyana sikanyoko siyakulibazisa. Phuma ngaphandle, lapha phandle. Okay, yima ndizawuphuma ngongongoku. Uphi nyoko? Oh, wamena zasirhamanyana. Ah, uzayibona nini ibrother yakho usiphi? Oh, because uyityele esirhameni mama. Hayi sibani, akho nto mani. Ewe sibani. Nam nje kugqitha. Bendikhona apha e-eriyeni, ndathi xa ndithi hayi mani ndinozalo apha. Sibari, sibari, sibari. Uphi khona, ukhona? Hayi, usayobona nje iitshomi zakhe. Kodwa ungumntu ozobuya wena. Ah, okay. Khawutsho, utheni wena? Wasendlini afuna ukuphangela. Hayi wena sibali, le nto yosebenzela abelungu uyasibulala. Ah, umuntu funeka azisebenzele sibali. Loko ndiqale ibhizinesi yam nalapha endlini, kodwa mane ndikroba nje emlungwini, kodwa ndiyazenzela sibali. Nezinkabi, abantu nini? Hayi. Yini? Ewe. Hey, uyasibulala u-9 to 5 thina mfundini. Ndiyayiqonda sibali. Hey, uyaripota yonke into. Hayi. Khona ilula mfundini. Nam mani bendithembise lo mfazi. Hayi imoto lapha kum namhlanje. Kufuneka ndiyomphika lapha etown. Oh. Uyabazi ke. Once ube late bahlala ezifowunini. Ndiyakuva sibali. Ngoku ndiyayazi ke zawungena ke nezo call ngoku zingxamisa. Uyabazi abantu abangomama. Uyabazi abantu abangomama. So mangahlali sibali man. Sibali. Maleqa. Uyabuyibona le sibali. Ame kakuhle sibali. Kulungile sibali. Ah, sibali. Ah. Sibali ububhaqa. Nonsense. Yeah. Sure. Ah, Nansi Lembewu. Ah, salute. Family 3, Family 3. Siyabulisa by the way. Ah. Ukusikhulu ke bona sikhulu aswe bona. Ah, let's get together for the love. Khatsho umfonelela ntoni? Ah. Thalela imbewu. Eyiphi kari? Uzawubona uba mawenze njani mani umsebenzi wakho lo. Wayenza lo wena Ocha ola ithanda sikwere Salam alaikum. Sithando sam, Ah, baby. safuna ke ndiyobona uShakes man. Ndikudala ekhalaza uba akakuboni sithando sam. Hayi hamba man, uyomjonga. Okay, hayi ke mandiye kuye ke mos, which means siyafunana anyway. Ah, kulungile baby. Okay ke malafu, mandiye man, ndingabe ndilibazisa. Hayi bo sithando sam, uhamba kanjalo nje. Awuncamise, awuncamise. Akho khisanyana. Love you. Okay, ndibuya ngoku ne? Wa ngahle ne? Okay. Wena, phuma man. Sisesintshutshisweni emhlabeni, hey, umnyama usibekele, yeah, umnyama dilinga ndaba, oh, yeah. Hayi ke sikhulu sam. Ndaba zimnyama, oh, ilanga malivele, oh. Yayi le moto endiyicoshileyo.